Ласыта ахча алацӏара. Ателефон номерла ахчаква ласыта йщти йшпауаш? Йара банк ауацӏа ахчаква ухъа йазыщтихра йа датша гӏвычӏвгӏвыскӏ йзыщтира щарда цӏуата баргвыракӏгьи гьапщылахым. Ужвы ахча зурадзуш йтелефон аномерла датша банкквакӏ рсчетква ламайрата йгьи ласыта ахча узыщтитӏ. Абар ауи ауыс шаъу хӏаквчважвитӏ хӏара. Йахьчӏвала ателефон номерла ахча рзыщти йауитӏ ласыта ахча щтирала система йапщылу абанкква рклиентква. Ласыта ахча щтирала система тшапырщылхьатӏ Россия абанкпхатшаква зымгӏва. Ауат зызну ашвъа ахча щтига картаква рнационал система асайт апны уапшы йауитӏ. Йызлагӏвыргауа ачӏвыйа ласыта ахча щтира системи абанкква йрызбжьу анахьанат ахча щтира амалькви? Ажва ахъазла, швара йахъшвымрыпауата швынхаша хӏакъ банк йтышвщтитӏта ахчаква загӏаща бзийу абанк йшвщтитӏ. Йа, ажва ахъазла, швара фатар гӏашвкӏын, ауи ахв ансимызгьи агӏвнабзазарта апсума йыхьызла датша банккӏ асчетла йшвщтитӏ. Агӏвшвапхакӏ рпынгьи рыцӏа йласыта йгьи ймайрата ахча узыщтитӏ ласыта ахча щтира системала. Ахча ущтира ахъазла йатахъу йыззущтиуа йтелефон аномери ауи йсчет ахътӏу абанк ахьызи удырргӏваца акӏвпӏ. Швара йгӏашвырдырра гьатахъым акарта номер, йа швгвы ахъвшвырпра гьатахъым асчет ареквизитква анташвцауа хӏгӏващамищтӏ хӏва. Ахча щтира секундквакӏ руацӏа йакӏвшитӏ. Абанкква йрызбжьу асчет аномерли йа акартали нхара мшквакӏ руацӏа ахча анцауа гӏаншитӏ. Ахча задзауа йшпасаркӏву йгӏайрыбергьыльитӏ ласыта ахча щтира системала йзапш банку ахча гӏарщтиуаш. Ауи учпарныс уылшитӏ, ажва ахъазла, абанк асайт апны йаъу ухъатачӏв кабинет апны йа умобил аццара апны. Ауи агӏан ахчаква зщтиуа зынла йгӏайгвынгӏвныс йылшитӏ йзапш банку йахчаква ъайзыщтиуаш. Ласыта ахчаква щтирала система йаланакӏуа абанкква зну ашвъа ауи абанк апахьла ауи йбуштӏ араса йшангӏвылгӏу. Ахчаква зызцауа йадзатӏ. Банкквакӏ йгьи ахча щтига системаквакӏ ателефон аномерла банкква йрызбжьу ахча щтирала дара рхъатачӏв сервисква тшауацӏдрыхитӏ, ауаса ужвыгьи ауат асервисква тшгӏарпызщылыз организацияква рыцӏа ймачӏпӏ ласыта ахча щтирала система тшапызщылыз рацкӏыс. Ауи гӏалцӏла йалныс ауаштӏ ауат рпны ахча щтира йаквшвауа акомиссияква рыцӏа йхӏаракӏхарныс, ласыта ахча щтира система йапщылу аорганизацияква ркомиссияква рацкӏыс. Йшпанхауа ласыта ахчаква щтира система? Йгӏахӏырбапӏ ауи швапхакӏла. Ажва ахъазла, швара швбанк асчет йгӏалшвхта швыгӏвза йбанк асчет йалашвцӏара швтахъыпӏ сом 500. Йапхъахауата тамамта йщаквшвыргыл ауат агӏвбанккӏгьи ласыта ахчаква щтира система йалу ршвъа йшану. Йыгӏвбахауата, швбанк амобил аццара швтал. Йхпахауата, йгӏалшвх аменю «Ателефон аномерла ахча щтира». Йпщбахауата, ахча задзуш йтелефон аномер аташврышв. Йхвбахауата, ахчата йшвщтиуаз ари надзауа гӏашвырба сом 500. Йцбахауата, ахчаква ъашвщти йауаш абанк гӏалшвх. Аццара апны атанарышвуаштӏ ласыта ахча щтирала система йапщылу абанкква зымгӏва. Швыгӏвза ахча ъайадзуш абанк йшпасаркӏву йгӏалихызтын, ауаъа йанызлуштӏ ахча задзауа йгӏалихыз. Аэкран апны швара йыжвбуштӏ ахча щтира йапщылу аинформация: ахча зари надзауа, акомиссия зари надзауа, ахча задзауа йыхьыз, йаба йыхьыз, йтдзыхьыз, йапхъахауа хӏарыф. Ауат агӏарбараква тамамума момкӏва йгьтамамымма йгӏашвсырдыр. Швгватра азынашвырха швбанк ахча азыщтира ахъазла йадыргалыз акомиссия зари надзауа. Зымгӏва тамамызтын, ахча щти йшауаш шваквшахӏатха. Секундквакӏ рымщтахь швара йгӏашвадзуштӏ швахчаква шалырхыз азхӏвауа хабар, ахчаквагьи швыгӏвза йадзуштӏ. Йара ауаса датша банкка счетла ахчаква швхъа йазышвщтийа йауаштӏ. Ауи ахъазла швтелефон аномер гӏаташврышвта ахча швщтира ъашвтахъу абанк гӏалшвх. Ахча ласыта йщтира асистема лшарата йачпитӏ йапшым абанкква рсчетква йрылу швахча замана йшысла йгӏашвкӏырныс, ажва ахӏатырла, акредит швшвахырныс йа щарда йахву хвгӏачӏвыкӏ швхварныс рыхъазла. Ауи ахъазла банк онлайн сервисквакӏ швырталра гьатахъым, шваталра атахъу зсчет ахча злашвцӏуш абанк ацӏцӏара акӏвпӏ. Ахча ласыта йщтира асистема ахча щтира ахъвшара апны йгӏашвырба анахьанат абанкква рпны швсчетква ахчата йгӏарылшвхырныс йшвтахъу. Асистема швара швсчетква гӏанарби швтелефон аномерла. Ахча ласыта йщтира асистема йалу ари аопция анакӏвызлакӏ йашӏадыршвитӏ. Швбанккви былуа рлинияквала йгӏашврытамам йауаштӏ ауат рацӏцӏараква рпны ауи апш функция гӏаншама момкӏва йгьгӏанымшасма. Гӏвба-хпа счет сымапӏ сара абанк апны. Ауат йрыуата йзапш счетйа ателефон аномерла ахча гӏазлалуаш? Ахча гӏащтира аквпшыраква зымгӏва гӏазларцӏа йауашта ангӏалра йгӏарббу швбанк счет йгӏалалуаштӏ телефонла йгӏарщтиуа ахчаква. Ауи запш счету швхъаштылхызтын, ауи ауысла информация швбанк апны йгӏашврытамам йауаштӏ. Ахча гӏащтира аквпшыраква зымгӏва гӏазлацӏа йауаш швсчетгьи швпсах йауаштӏ. Ауи швчпа йауаштӏ абанк ацӏцӏараква рыргӏапсраква рпны йа абанк асайт апны йаъу швхъатачӏв кабинет апны. Ауат йрыццауата ауи ауыс ахъвдаквыщт йауитӏ абанк аофис апны йа абанк счет ангӏалра йану телефонла йбылуа алинияла. Ауи ателефон аномер гӏашвауа йауаштӏ абанк карта анахьани ахъата йа абанк официал сайт апны. Гӏващагӏарала йшвщтийыз ахча йауашма ласыта, ахча щтира асистемала йгӏахънырхӏвых. Ателефон номерла ахча гӏахънырхӏвых йгьауам. Ахчаква задзауа ахчаква секундквакӏла йзынадзитӏ. Ауи гӏалцӏла магӏны амапӏ ахча швщтира апхъала ателефон аномери ахчаква задзауа йыхьзи швгватшныта йшвырхъвыхырныс, ахча йшвщтиуаз ъаринадзауа швапшырныс. Швара швгӏващата ахча апхьадзара йтамамкӏва йа датша телефон номеркӏла ахча швщтийызтын, ауат ахчаква гӏахъыншвырхӏвыхныс аншвылшуш ауат ззышвщтийыз ауи данаквразхара акӏвпӏ. Ауаса ауыс аналра швара швбанк тшазынашвырхата йшвчпара атахъу ауыс швазцӏгӏа. Йсчпара атахъыйа сара йанстахъым заджвы стелефон номерла йзапш банку счет ъану йдырырныс? Ауи аинформация къасчвахра шпатахъу? Ласыта ахча щтирала асистема йгьгӏанарбум йзапш банку швара швсчетква ъагӏахъшвтыз. Ахчаква зщтиуа йбарныс йылшауа ласыта ахчаква щтира асистемала швара ахча гӏашвадзарныс йгӏалшвхыз абанк акӏвпӏ. Адзыргӏв дгӏаншузтын дпшгӏауамцара швбанк гӏайаурныс дащтата, асистема ахчага алгоритмква ауи дгӏаддырдыруашта дашӏаркӏуаштӏ. Швара йшвылшуштӏ ласыта ахчаква щтира асистема амобил ацӏцӏарала йа ахъатачӏв кабинетла швбанк асайт апны швсчетква атшшврышвтырныс. Ауи агӏан швара лшара гьшвымазлушым асистемала ахча гӏашвадзарныс йа ахча швщтийырныс. Швтелефон аномерла ахча швзыгӏайщтийырныс адзыргӏв далагаргьи ауи ахабар гӏайадзуштӏ швтелефон аномерла ахча йщти йшамуаш. Йчпара атахъыйа ахча щтира апкъьузтын йа ахча йшвщтиуа ахабза мгӏвахъгагӏвчва йырнапӏыцӏашвузтын? Ласыта ахчаква щтирала асистема ачвгьахагӏвчва шазынамдзуш апшта багъьата йхчапӏ. Ауаса ачвгьахагӏвчва йашӏамсуата ахчаква асчетква йгӏарылырхта йызларгъычуаш амальква йырзыпшгӏитӏ. Ауи гӏалцӏла йшвхъшвымраштылын акибершварагӏварадара хабзаква швырхъйара шатахъу, швахчаква ачвгьахагӏвчва йырцвышвхчара ахъазла. Ахчаква аншвщтиуа апроблемаква шврынйузтын накӏгӏакӏра швыламкӏва швбанк тшазынашвырха.